Udin mau kawin. Pontong kerbau pendek, pontong kerbau panjang. Udin mau kawin. Potong kerbau pendek, Pontong kerbau panjang. Udin panjang pendek. Udin panjang pendek. Aku suka ikutan. Udin yang pertama, Namanya Awaludin. Udin suka di kamar. Namanya Kamarudin. Udin suka jalan-jalan. Ya namanya Jalaluddin. Udin suka merokok. Ya namanya Ji Samsudin. Udin Udin mau kawin. Udin Udin mau kawin. Udah ada. Udah. Udin rajin ke masjid. Namanya Alimuddin. Udin suka berdoa. Namanya Aminuddin. Udin suka sembahyang. Namanya Alimuddin. Udin suka di kelas. Namanya apa? Guru Udin. Udin Udin mau kawin. Udin Udin mau kawin. Ada lagi? Ah, Ada. nggak ada lagi. Ada. Apa? Banyak. Banyak. Iya. Udin. Udin suka berkombur. Namanya Burhanuddin. Oh iya. Udin suka makan bubur. Namanya Burhanuddin. Kok itu lagi? Udin sakit perut. Ai, namanya si Mahmudin. Udin ditangkap KPK. Namanya Najarudin. Udin Udin mau kawin. Udin